dya. Ma toch wi e si taki dei dei mongo e go aktawe. Dei dei a criminaliteit e go na tapu. Dei dei wi e si taki den srefi unu, dei dei moro uru e kon bei. Bring it out. A sani, Masra Gado wortu taki, efu wan frow e sori en skin te a waka strati, a frow dati na wan uru frow. Leisi. Dan ben du wan dipi ondrosuku fu sani fa a sortu ten da yeye fu Krestes disi ben de na den ini, den ben sori den na fesi fu da pina fu Krestes nanga en glori na bakaten. Dus dati wani taki den pastor mus go ini a Bijbel fu go leri den sma den history, fu go leri den sma den fowtu san den bigisma fu wi e meki. Want now, efu yu aksi wan pastor, fu sanede den bigisma fu wi e go ini slavernij, fu sanede den ben go ini katibo, den man no man gi no wan antwoord. Den man no man gi no wan piki. No wan piki den man no man gi. Ma heri dei na singi ini den kerki.